Više tvoja. Prekrasna pjesma. Znamo ovu verziju grupe Bijelo dugme, ali ovu verziju još nisam čuo. Moja strana je predjepa i svaki put kad čuje meni se plače, ne znam. Malo sam je previše tužno, što kažu nije zdravo slušati kad Zuzi Zu pjeva Ružicu. Da, Zuzi Zu je inače jedna vesela žena. Tačno. Koja ima jako puno utakmica u nogama ili recimo, možemo slobodno reći, dugogodišnji glazbeni staž. Da. Zadnji put ste nam bili gošća pa vas nismo predstavili jer ste nam zbrisali prije nego što ste nam trebali opet ući u studio. Ali krasno ste pjevali onu cigansku. Da podsjetimo naše gledatelje, možda one koje nisu gledali zadnji put. Kako je išlo to? Išlo je dželem, pjevala sam dželem i pjevala sam ciganku. Ajde, ono dželem. Kako ide dželem? Dželem, dželem, lungo ne dormenza, maladilen, šukare romenza. Ostalo će morati vidjeti na YouTube-u jer ću to da stavim. Snimak je jako dobar, moram da pohvalim televiziju, zaista. Fantastičan je snimak, baš sam to rekla i režiji, da je zaista fenomenalno, tako da bit će na YouTube. Da. Zuzi Zu je naša gošća večeras u emisiji Bez dlake na jeziku. Zuzi Zu, ili Zuzi samo, recimo, Zuzi. I Zu može, oba dvoje. Zuzi. Znači ja se zovem Zu i ime mi je Zuzi, a prezivam se Zu. A Zu je prezime, jel? Da, Zu je prezime, da. Zanimljivo. I to ste dobro iskoristili za svoj jedan dobar imidž imena, jel? Da. Ali Zuzi Zu je davno još počela pjevati, jel? Jako, jako davno. Vi ste odakle? Odakle kao rođena ili kao iz Sarajeva? Pa odakle ste rodom? Da, ja sam inače rođena u Velikoj Kladuši, ali sam iz Sarajeva jer tamo sam godinama živjela. Možemo slobodno reći Sarajka. Da. Je? Jeste. Karijeru počeli kako? Pa karijera je počela u Mirzinom jatu. U Mirzinom jatu? Jeste. Apsolutno moj si broj. Sjećam se te pjesme. Apsolutno. Ajde. Da. Kako je? Da. Apsolutno tvoj. Apsolutno moj si broj. Apsolutno ja sam tvoj. Permanentno mi smo spoj. Permanentan mi smo spoj. Bravo. A to je bio kao tada jugoslavenski Boney M, jel? Da. To je bilo, bili smo stravično popularni. Pjesma je baš onako bila jedan veliki, veliki hit. Interesantno, bili smo nas dvije djevojke, znači Mirza u sredini, nas dvije. Ja sam bila sa Mirzine desne strane, jel? A druga djevojka je Gordana Ivandić, ona je bila sa lijeve strane. I to uvijek je tako bilo? I uvijek je tako bilo. I sada ste s desne strane? Uvijek sam na desne. Sada ste s desne strane, naše pozornice. Da. Znači, to je bio početak, Mirzino jato. Da, Mirzino jato, da. A gdje je taj Mirza sada? On, koliko ja znam, živi u Austriji već godinama. Da, sjećam se kako ne, apsolutno moj se broj, bio to veliki hit. Znači, odande vas još znamo, iz tog vremena? Iz tog perioda, da. I onda gdje ste se izgubili poslije toga? Pa poslije toga sam išla studirati u Holandiju. A jer? Da, jedan postdiplomski sam radila. Onda poslije toga, ali čitavo vrijeme ja snimam i Sevdah, jer jako lijepo pjevam i Sevdah. A onda sam pjevala u back vokale za Bijelo dugme. Ma da. Da, za istu Ružicu. Ova Ružica što smo čuli, ja pjevam back vokale kad čujete Alen Islamović pjeva Ružicu, onda ja njemu pjevam back vokale. Za u istu što sam sad radila. Sad ćemo malo bolje to poslušati kad ćemo slušati Bijelo dugme. Sad poslušajte kad ja njemu Da, rekli ste Sevdah pjevate. Da. Jeste pjevali s nekim od velikih Sevdah pjevača? Jesam. Pjevala sam recimo sa Rahmetli Himzom Polovinom. S njim sam pjevala Mila majko, šalji me na vodu, jer me moj dragi kraj izvora čeka. To me on i učio tu pjesmu. On je jako volio kako ja to pjevam, jer ja nisam bila od onih pjevača što onako malo
naglašeni, ne znam kako ću reći, imam čist glas dosta. Tako da je sa Himzom sam pjevala, a dosta sam radila sa Safetom Isovićem, što je interesantno, ali na tezgama, na turnejama. Zato što sam ja bila u mogućnost da pjevam i narodnu pjesmu i zabavnu za ples i on je to jako volio, tako da sam ja to sam recimo Safet Isović iz Uzizu. A isto ste bili prateći vokali, je li to? Ne, Safetu ne. U narodnim se nema prateći vokala. Njima nisam, to sam, mislim, bila kao pjevačica. Znači nema pratećih vokala u Sevdahu? Pa, u Sevdahu ne. U Sevdahu ima duet gdje jedno drugom odgovaraju pa zajedno nešto pjevaju ili sam da pjevaš. A koju ste sa Safetom pjevali? Sa Safetom nisam nikad duet nikakav pjevala. Nego on je imao svoj dio programa, ja kao njegova pjevačica koja prije radi. Da. Razumijete, orkestar Omera Pobrića i sad prvo uvod da zagrijava publiku, Zuzi iziđe i pjeva, onda poslije on pjeva. Kao predgrupa, je li? Da, ali i poslije isto, mislim, to su one pjesme za zabavu, za ples. Znate li onu pjesmu Zajdi, Zajdi? Znate to pjevati? Kako da ne? Ja sve živo znam. Stvarno? Pa da. Ajde, molim vas, meni za rođendan. Evo, ja. Kocka, happy birthday to you. Hvala. A sad ćemo Zajdi, Zajdi. Ajde. Zajdi, zajdi, jasna sunce, zajdi pomrači se, i ti jasna le mesečino, begaj, udavi se. I ti jasna le mesečino, begaj, udavi se. Prekrasno. Ja sam se sad naježio. To sam zadnji put pjevala na jednoj izložbi slikarskoj. Jer sam često, pošto sam živjela u Holandiji, mene su slikari često zvali kad prave izložbu da pjevam prije. Pa je bio jedan Bugarin koji je mene čuo i pozvao, jedan vrlo poznat, sad ne mogu baš da se sjetim, ali je jako poznat u Holandiji. I onda sam baš pjevala Zajdi, Zajdi, gdje je pola publike plakalo. Stvarno, ozbiljno. Prekrasno ste ovo pjevali. Da. Ja sam stručnjak za te. Baš ti, ja kocki ti govorim. Može. Ja sam stručnjak za te makedonske, inače. Koja vam je još ovako draga pjesma koju volite pjevati, osim Zajdi, Zajdi? Osim Zajdi, Zajdi. Pa Zajdi, Zajdi nisam baš odtad pjevala. To je bilo 2000 neke, druge. Možda 10 godina nisam pjevala. Meni je prekrasna pjesma, pa sam baš htio provjeriti, jer znate to. Znam ja sve. Koja vam je još draga, makedonska? Evo, makedonska, hoćemo brzo ili ćemo šta? Pa ja to vama prepuštam. Makedonsko devojče, Kitka Šarena. Hajde, može. Makedonsko devojče, Kitka Šarena, Vogradina nabrana, dar podarena, da li ima na ovaj beli svet poubavo devojče od Makedonče. Nema, neke se rodi, poubavo devojče od Makedonče. Bravo, prekrasno. Uživancija mi vas je slušati, stvarno. Ne, ja krasno pjevam. Ja isto kući, svaki dan pjevam sama sebi. Ja sam pjevač koji sam sebi pjeva. Pošto a dobro, vi ste uglavnom ste bili... Otvorim svesku i pjevam. Uglavnom ste bili prateći vokal. Jeste osim ove Ružice napravili nešto kako da ne? Od svog materijala? Pa evo, ja bih volila da puste recimo nešto, da mi imaju u studiju Vatru. Vidio sam novu ovu pjesmu, Vatra se zove. Vatra je sjajna pjesma. Pošto ja sam neki čudan taj pjevač koji nije... Kao back vokal naučila sam od svakog svašta. Znači,
recimo, Goran mi je najviše tražio ovu ladaricu što ste čuli, a ja to zovem ladarica, sad ne znam kako se to zove, jel, taj glas. Tako se i zove, da, i kod nas isto. Da, jer ja mogu da pjevam Ružicu i malo oštrije, da pjevam kao ladarice. Rožica sem bila, rožica već ne bum, rožica sem bila, mislim, to je taj glas. I to je taj glas koji ja isto imam. I onda je on mene baš uzeo da mu pjevam bekove taj glas, prije nego što su bile ove Bugarke. Ja sam bila prva. Da, prije njih, mislim. Da. I tako da, pošto imam te razne glasove u sebi, znači ja imam i lijepe glasove, kao recimo zabavni, lijepi glas. Sve smo mogli mi, da je duži bio dan, da si našao za me malo vremena. Sve smo mogli mi, da si samo htio ti biti nježan kao nekada. To je Jadranka Stojaković pjeva, sve smo mogli mi. Tako da sam ja onda u toj pjesmi Vatra htjela da spojim svojih 5 glasova raznih. Sad to treba čuti da vidite jesam li ja uspjela. Jasno, ali Zuzi, prije nego što mi vidimo vašu novu pjesmu Vatra i vaš spot, fenomenalno izgledate. I malo me podsjeća na one 70, onaj disko. Upravo sam to i uradila, htjela sam disko. Htjela sam Mirzino jato da vratim. Ne, ali ja ću vas prvo poznati sa najvećim pjevačem hrvatske estrade, našom najvećom zvijezdom. Dobro. A to je naš legendarni Cezar. Cezar! Ave Cezar. Eto, draga moja, sad ćemo vidjeti kako pustiti režiji. Imali malo problema sa snimanjem ovih matrica tu koje sam ja donio, ali vidit ćemo. Eto, ja sam ti rekao iznenađenje. Na ulici svi me znaju, svatko viče, meni kliče, pozdrav, tebi čovječe. Ovdje mikrofon. A ja njima kažem svima, sve vas... Eto, Zuzi moja, back vokal si odličan i to ćemo snimiti u studiju. Ja ću biti tebi back vokal. Kako bi vas dvoje uživo otpjevali to Duša samo čovjeka? Da, još od pamti bio, okej. Ni do dana se nisam promijenio, kome zna, taj zna, da duša samo čovjeka. Pa ide, još od pamti vijeka, takav sam bio, i danas sam isti kad sam ostario, kome zna, taj zna, da duša samo čovjeka. Super. Bravo. Meni to je dobro. I još jedan glas. Evo, sada smo dogovorili. Zuzi, naš Cezar priprema novi album. On je mene već pozvao. Svatko viče, meni kliče, pozdrav, Hoćemo Zuzi za prateće vokale. Naravno da hoćemo. Zuzi, može. Evo, sada smo to pred našim gledateljima obećali. Sad to svi čuli. Svaka čast. Eto, sve znate, ja obećajem, ali sad stvarno ide novi album. Ja ću slažem. Hvala ti, Cezare. Laku noć. Ave, Cezare. Ave. Saluti. Uzmi mikrofon, uzmi mikrofon. I pazi sad, uređuju ga, nesi, molim te. Da, i nemoj da ti ispadne opet. Zuzi, to je naš Cezar. Da, Cezar. Velika to, on je velika zvijezda. Već, evo, traže ga svugdje. Ok, znači imat ću ja posla s njim. U Špičkovini isto. Imat ću ja sa Cezarom onda posla. Pa da. Mislim, ako mu budem back vokal, vodit će valjda i mene. Onda će biti posla. Biće posla za Zuzi. To kažem. Zuzi, dakle, Mirzino jato. Je. Da, sjećam se tog benda, ali viš, nisam nikad znao otkud ste nastali. Jer je bila to kopija Bonnie M-a onda? Ne, to nije pošlo kao kopija Bonnie M-a, ni slučajno. Nego je Zele Lipovača, Sead Lipovača, on je napisao melodiju za Mirzino jato, a Mirza je tad pjevao u horu opere. Ali ima taj krupan u kazalištu u Sarajevu, da, on je bas, to je bas. On je bas, fenomenalan bas, fenomenalnog glasa. I on je isto tako pjevao u horu Radio televizije Sarajevo.
U tom istom horu Radio televizije Sarajevo sam i ja pjevala. Ja sam pjevala tada soprana. Jer sam ja išla u muzičku školu i učila. I tako ste se u biti vi I mi smo se tu našli, upoznali. Onda, pošto sam ja već pjevala neke back vokale, onda sam ja i Mirzu jednom, jer nam je trebao malo bas, povela da nam pjeva to back vokale. Onda je on meni pokazao da ima tu pjesmu od Zeleta koja je stvarno bila sjajna. Meni se odmah jako... To je bila ta, jel? Da, to je bila apsolutno. Onda, pošto sam ja znala Marinu Tucaković iz Beograda, koja je, ona je moja, jer sam ja s njom prijateljica, onda sam je poslala da napiše, pitala Bili... Već je onda pisala tekst? Da, ona je pisala tekst. Koja to godina bila? To je bila 1978. 78. Da. Mislim, nemam ja toliko godina, šta? Zašto me gleda? Ja sam young. Da, naravno. Odlično. Tako da onda smo to snimili to je bila pjesma samo za Mirzu, nije trebalo biti međutim u to doba su se isto snimale pjesme da pjevaju back vokali, ja sam svima i tad pjevala, ne znam sve što je bilo pjesme u Sarajevu, ja sam snimala u studiju, bila sam studijski muzičar. I studirala ekonomiju, nisam samo to radila, jel? I tako da, kad smo došli u studio da snimamo to, onda je Mirza otpjevao pjesmu, a mi nešto malo, mislim, uz njega, jel? Onda je ovaj producent rekao, to ne može tako, jer je mnogo dosadno, samo jedan bas koji pjeva sve, apsolutno tvoj, apsolutno moj. I onda ste vi tu podijelili uloge. Onda je on rekao, ne, ovo nek pjevaju nešto ti, nešto cure da odgovaraju. Pa je tako da je to na taj način. Onda je bilo apsolutno moj si broj. Apsolutno moj si broj. Ti pjevaš apsolutno tvoj. To pjevaš ti. Ajde. A i ti imaš bas. Apsolutno tvoj. Apsolutno moj, samo ti si taj. Samo ti si taj. Genijalan spoj, apsolutno moj, život je tvoj. Tako, to je to, tako više. I to je taj napravio producent, u stvari, tu kombinaciju, mada je bio Boney M, mislim, ali nije pošlo s tim, ajmo kopirat Boney M. Da, dobro, u ono vrijeme su uspoređivali definitivno. Da, ali nije pošlo s tom idejom. Zuzi, niste nam otpjevali nijednu sevdalinku, a pričali smo sada o sevdalinkama. Jednu prije nego što vidimo spot, malo da čujemo još uživo. Ajmo da čujemo. Ajmo, ja bih volila da vidimo vatru. Da čujemo jednu sevdalinku. A sevdah da čujemo. A hoćete tužnu ili ćete veselu? Tužnu jednu. Onda tužnu, dobro, onda to, mislim, onaj... Inače, sevdalinke su tužne uglavnom, jesu li? Pa nisu sve, ja sam baš mislila na jednu što je vesela. Ajde onda tu veselo. Ajmo veselo, ona počne tužno, ali završi se veselo. Po fatu. Ajmo jednu. Ajmo ono veselo, tužna je nedjelja. Znači, lijepili su mostarski dućani, a još ljepši mladi bazrđani. A još ljepši, a najljepši Bazrđan Mustafa. Tararararam. Haj prošetala Suljagina fata. Tararararam. Haj prošetala podbo stara grada. Tararararam. Luta fata ulicama sama. Ona traži muju Bazrđana, nađe muju u 7. dućanu. Ej, bolan mujo, daj mi oku zlata. Ej, bolan mujo, daj mi oku zlata. Sad ima divan onaj. Ali to nećemo. Bravo. Ajmo pogledati spot. Pjesma je nova. Ova totalno nova, brand new, izašla prije 6 dana na YouTube. Ovo je sada premijerna izvedba. Premijerna na televiziji, nikad niko. Prvi puta na televiziji. Prvi put premijera, evo ga. TV Plus i emisija Bez dlake na jeziku premijerno emitira pjesmu. You got me burning, oh yeah.